पावयन्तु मे देव सदा त्वदीया दया तरङ्गानुचराः कटाक्षाः श्रोत्रेषु पुंसाम् अमृतं क्षरन्तीं सरस्वतीं संश्रितकामधेनुम्। वन्दे संस्कृतमातरम्। श्री गुरुभ्यो नमः। सर्वेषां स्वागतं, शुभ संध्या च। सर्वे भास महाकवेः प्रतिमानाटकं द्रष्टुं श्रोतुं च कुतूहलिनः इति मन्ये। किन्तु नाटकम् एवमेव यदा भवन्तः गच्छन्ति नाटकमन्दिरम्, अनुक्षणमेव नाटकस्य आरम्भः न भवति। किं किं भवति इति किञ्चित् ज्ञात्वा अग्रे गच्छामः। भरतः स्वस्य नाट्यशास्त्रे पञ्चमाध्याये पूर्वरङ्गविधिविषये उक्तवान् अस्ति। पूर्वरङ्गविधिः इत्युक्ते किं? रङ्ग इत्युक्ते रङ्गमञ्च, यत्र नटाः, सूत्रधारः, नटाः, गायकाः, नर्तक्यः सर्वेषां यत्र प्रदर्शनं भवति तत् स्थलं रङ्गस्थलं, रङ्गमण्डपम् इति उच्यते। पूर्वरङ्गविधिः इत्युक्ते नाटक प्रदर्शनस्य प्रारम्भे, नाटकात् पूर्वं यत् भवति, अनेक विधिविधानाः भवन्ति। तत्सर्वम् आहत्य प्रायः 22 इति केचन वदन्ति, 21 इति वदन्ति, भरतः 20 इति वदति। There are some 21 preliminary parameters that have to be followed before the enacting of the drama. Purvaranga vidhi iti tasya nama. He gives a very vivid illustration regarding the rituals to be conducted before the commencement of the play. Tatra kechana Javanikayaha antaha, some rituals are done before, like behind the curtain, and some on the stage that everybody can see. किमर्थम् एतस्य आवश्यकता अस्ति वा इति प्रश्नः भवति। नाटकम् एकं चाक्षुषं यज्ञम्। It's called as a यज्ञ। चाक्षुष, चक्षु इत्युक्ते लोचनं, नयनं, नेत्रं, विविध पदानि, समानार्थकपदानि सन्ति लोचनस्य। चाक्षुषं यज्ञम्, इट्स् अ विजुअल यज्ञ। अतः यथा यज्ञकरणे अनेक विधिविधानानि सन्ति, एतत् यज्ञमण्डपं रङ्गस्थलमेव यज्ञकुण्डसदृशं भवति। अतः यथा यज्ञकरणे अनेक अत्यन्त नियमाः भवन्ति, बहु नियमाः भवन्ति, एवमेव अत्र अस्मिन् नाटक अथवा दृश्यकाव्य इति चाक्षुषयज्ञे अनेक विधिविधानाः भवन्ति। So it can be like I told, Nataka is also, it's a yajna. It's compared to a visual yajna, and it involves lot of rituals. What are the rituals? Right from bringing the instruments, keeping them, the singers have to be seated, the instruments have to be tuned. प्रत्येकस्य इदानीं गायकाः कुत्र उपविशन्ति, अनन्तरं वाद्य पारिपार्श्विकाः इति पदम् अस्ति। पारिपार्श्विका is a technical word which is used for the people who play instruments, so where they have to be seated. तत् सर्वं प्रथमं भवति, प्रत्याहार इति तस्य नाम भवति। अनन्तरं तेषां एकैकस्य गायकस्य ध्वनिपरीक्षा भवति। Even to this day these things are followed. अनन्तरं तन्त्रीवाद्यस्य श्रुतिः तत्सर्वं सम्यक् श्रूयते वा इति तस्य परीक्षा भवति। अनन्तरं the instruments,
the wind instruments, the like tabla, mridanga, and those instruments, everything will be tested, whether they are tuned or not. Anantaram kim bhavati, nartanam kimapi asti chet, kutaha agachanti, the entrance and the exit, everything, all these rituals are to be performed behind the curtain. So these testing will be done. And Sutradhara, Indradhvaja Sthapana Bhavati. These are all very, in a traditional Sanskrita drama, these are very meticulously followed. Tasya etad sthapana bhavati. And then Pratamam gayanam api bhavati. Anantaram Sutradharaha pushpanjali. Tat sarvam sarvatra pushpani vikirati. Sutradhara strews flowers, and then to this till this stage, till this ritual, the stage is set. And Nandi bhavat. Nandi ityukte kim tatra यथा उक्तवती एतत् एकं चाक्षुषं यज्ञम्. अत्र देवाः तापत्रय विविध तापत्रयाः भवन्ति, तस्य निवारणार्थम्. अनन्तरं तत्र प्रेक्षकाः आगताः सन्ति, ते अपि ते एव यदि ते न सन्ति नाटकस्य प्रदर्शनं कथं भवति. So they have to be pleased. And the rangamanchasya devataha santi dikpalakaha. So for the play to be without any hindrance, all these they pray for this. The prekshakas, the natavarga, tatra tesham arogyam samyak bhavet, bahudinanam abhyasah bhavati. One event called drama, it involves so much of practice, so much of seriousness. They would have done those roles themselves, isn't it? It is not just going and performing and people sitting. Nowadays on fingertips we'll get everything. Kintu natakasya ekasyaha natakasya nirvahane, the stage manager, everybody whoever from the light boy to the to hero, everybody is important. Sarvesham tesham bahudinanam abhyasaha. तद्दिनस्य कार्यक्रमस्य निर्विघ्नतायै तद् पूजा भवति, सा एव नान्दी इति भवति. नन्दन्ति देवाः. तस्य पुनः एकैकस्यापि लक्षणानि सन्ति. Bharata very clearly says what is a nandi, how many words have to be there, who are to be placed, all this. Kadachit nandi kaveः एव रचना भवति. कदाचित् सूत्रधारः तत्र एकं पद्यं वदति, तथा नान्दी इति भवति. So it is this Purvaranga, and also this is preparing the actors, performers and the audience to be transported to the world of Kalpana and simultaneously to the divine. That means atra yad idanim abhinayena rupyate, प्रथमं तेषां मानसिकसिद्धता भवेत् प्रेक्षकाणामपि. अहम् एतत् अनुभूतवती, यदा वयं नाटकं द्रष्टुं गच्छामः, त्रिवारं तत्र the bell rings 3 times. So only after the third bell the curtain opens and the drama. So that is an indication, even for the people would have gathered after a long time, they'll be talking to themselves, they would have met after a long time. So naturally they give some time, and meanwhile all other rituals will be happening behind the curtain. And once the third bell rings, so it's an indication that the play is going to start. So the people will be very alert, they'll stop talking and they'll be very curious to watch the play. Evam etadrisha पूर्वरंग विधयः भवन्ति, तद् अनन्तरमेव नाटकस्य आरम्भः भवति. प्रथमम् एतानि पदानि वदामि, अनन्तरं भासनाटके नाटकस्य विशिष्टांशान् वदामि. नान्दी इति ज्ञातवन्तः. नान्दी, नन्दन्ति देवाः. तत्र देवाः अपि नन्दन्ति, जनाः अपि नन्दन्ति इति नान्दी श्लोकः इति भवति. Iti vrittam. So Nandi is a benedictory verse. Usually that will be, that depends on the drama. Normally, sometimes Ishta Devata,
or sometimes the king, like Ishtadevata, or that particular the play that is going to be enacted, about that also will be sung like that. Itivrittam ityukte kathavastu. Natakasya ya katha bhavati tasya nama itivrittam. Itivrittam is nothing but the topic of the play. Prastavana, sthapana, amukham ityapi bhavati. Prastavana is an introductory note given by the Sutradhara. Nepathyam. These words are very often used in the drama. In the text, when you get, you will see all these words. So those who are already familiar, I need not tell again, because this is the third drama we are discussing. And those who are attending for the first time. Nepathyam ityukte, usually Bhasa Natake, especially Nepathyam will be immediately after Sutradhara enters, this word is used. Nepathyam is actually the green room or whatever happens behind the curtain. Many times this technique is used. So Nepathyam is Yatra Kushilava Kutumbaha. Kushilavas are the actors. Actually in those days, they used to travel from place to place, and they used to stay in one place and act a drama for many days, for sometimes for months. And they need to, they wanted a place to live. So this Natavarga, Tesham Kutumbahapi, there was a small place provided for them. Tatraiva Tesham Vasaha, Kushilava Kutumbasyapi, Vasaha Tatraiva Bhavati Sma, Tad Nepathyam Bhavati. Swagatam ityukte yat anyaihi na shruyate ityukte, the patradharaha kim vadati swagatam iti yatra asti, he tells himself. Prekshakaihi tat shruyate, it's heard by the audience, but he comes to the end of the stage, he tells as if he is whispering those words to himself. Swagatam ityukte यानि वाक्यानि अथवा यत्किमपि पदं वा भवतु, स्वस्मै एव किञ्चित् मनसि सः एवं वदति इति भाति, तादृश वाक्यानि स्वगतम् इति भवति. प्रकाशः यद् उच्चैः वदति, यत् सर्वैः श्रोतुं शक्यते. सर्वैः इत्युक्ते प्रधानतया रङ्गमञ्चे यानि पात्राणि सन्ति, कमपि उद्दिश्य वदति. स्वगतम् इत्युक्ते मनसि किमपि चिन्तयति, what he thinks in the mind should be known by the audience, isn't it? Therefore, he comes to a side and talks, that is Swagatam. Prakashaha ityukte, that he tells loudly, Prakashaha. Nayakaha, jananti eva Nayakaha ityukte, he is the hero of the play. Astu. Etat purvam samanya etat paribhashika padani, the technical words that are in the in any nataka. For example, there are so many other things also, Vishkambaka, Prakash, Pataka Sthanam, all these they come, and whenever Praveshaka is there. So usually whenever these terms come, I'll tell, because this much is enough for now. So in Bhasa Natakas, there are some special features. So usually in other Natakas, Nandi happens on the stage as the curtains raise. Nandi happens, that is a benedictory verse, and then the Sutradhara enters with a Prastavana, introduction. He will introduce the play that is going to be staged. Usually one Nati also will accompany him. The lady character. Usually she will be Sutradhara's wife. The whole family is involved in this Nataka, isn't it? Evam bhavati. Tayoho sambhashanena taddine yat natakam taddine tatra pradarshyamanam asti tasya vishaye paraspara sambhashanadvara prekshakanam parichayah bhavati. Who is the author of the play? What is the story of the play? Very, very briefly they will tell. Evam bhavati. Kintu bhasasya natake Nandi Purvameva Sutradharasya Praveshat Purvameva Bhavati. That is a
special character in Bhasa's place. So how his drama start is Nandyante tatah pravishati sutradharaha. This is a very common line, and that is how many people they could based on the similarities in those 13 dramas, the scholars could tell that all these are done by the same Kartru Bhasa. Nandyante tatah pravishati sutradharaha. Nanditi tatra rangamanche na bhavati. Na evameva vakyam nandyante tatah pravishati sutradharaha. That tells that Nandi has already been done. And then नाटकस्य तदना प्रस्तावना इति अस्ति, स्थापना इत्यपि सा प्रायः स्थापना इति पदम् उपयोगं करोति. And nepathe, as the sutradhara is telling something, usually what happens is through mudralankara. Mudralankara we will discuss very shortly. Mudralankara, the name of the play, some characters of the play, very suchyarte, they'll be hidden in the verse in a very beautiful way. Through that, he will introduce us to the play. In Bhasa Natake, Tatha Bhavati. And there are, apart from this Nepatya, there is one more thing that Bhasa introduces, Akasha Bhashitam. So some character will be talking to the sky, as if, oh, do you know that this happened? So this is helpful to dramatize, or it is helpful to dramatists in giving so much information by a single character. So too many characters can be avoided, wherein a single character will talk about whatever has happened, whatever has to be told. This is one style in Bhasa's place. And then name of the play here, he uses Mudra Alankara. That Pratima word will be embedded in the first verse. And some Arsha Prayogas. Arsha Prayoga, very especially, as I told that day, Bharata's Natya Shastra, whatever violations are there, some are shown in Bhasa Natakas. The reason can be anything. Maybe Bhasa was much before Bharata wrote Natya Shastra. Or it can be even sometimes some people, they violate the rules. Even that can be. But I don't know much about this, but we see a lot of, and some even Bhasha Prayoge. Arsha Prayoga means grammatically they may be wrong. They may be wrong in the sense Paniniya Prayoge. Paniniya Prayoge Ashuddha Prayogaha iti yani padani santi tadrishanam kanichana padanam upayogaha atra drishyante. Bharatavakyam, this is usually the benediction note at the end. There is a similarity which always asks about the good wishes, good well-being of the king or the ruler of that particular, of the character that is concerned with the play, like this. That will be there. So, and moreover, Bhasa style, he follows a very simple style. We see a lot of simplicity in the construction and naturalness we see. But again, there is a very sharpness in characterization. And in Pratimanataka especially, there is, to name that as Pratima, Sanskrita Natake, Yadyapi Ramayana-dharita Natakam etat, the title of the play has, it's very unique and it is Bhasa's innovation. So in third act, actually, this incident happens. So Pratima Griham iti, that Bhasasya kalpana eva. Valmiki Ramayane etat nastyeva, kintu Bhasasya Pratima Grihasya kalpana sarvam sampurnataya Bhasasya eva. Kim bhavati ityukte, so in the third act, the scene of action is the hall of statues.
Pratimagraham. So Bharata has entered. Just I'll tell in briefly. Bharata has entered. He has been sent for. So many things have happened. Meanwhile, Bharata has entered and he is asked to wait on the outskirts of Ayodhya. For some astrological reasons, because he has to enter the king and he's going to be the prince. So he has to wait for the auspicious time. And there he enters like a mansion, like temple-like mansion, wherein the statues of the departed emperors are installed. Tatra एतेषां वंशस्य इक्ष्वाकुवंशराजानां ये मृताः दैवाधीनाः तेषां प्रतिमाः तत्र स्थापिताः. तत् प्रतिमागृहं, हाल् आफ् स्टाच्यूस्, हौस् आफ् स्टाच्यूस्, किमपि भवतु. तत्र किं भवति, भरतः अयोध्यां प्रविशति. अयोध्या प्रवेशात् पूर्वं किञ्चित् तत्रैव समयस्य सुमुहूर्तस्य प्रतीक्षा करणीया इति गुरुणा आदिष्टः सः. तत्रैव उद्याने एकं भवनम् अस्ति, प्रविशति, भवनं प्रविशति. Bhasa's this thing is Bhasa Rangatantra. It's so nice that the person who guards that Pratima Graha, he would have gone out for some work at that particular time. This happens many times. You would have even the watchman in an apartment, or sometimes the moment something happens, something that should not happen, that happens, at that time, just for a few seconds, that person would have gone. And there were no CCTV cameras in those times. So at that time, Bharata enters that hall of statues. किं भवति, सः एकैकं प्रतिमां पश्यन् अग्रे अग्रे गच्छति. बहु प्रतिमाः सन्ति तत्र. सः तस्य पूर्वजा, maybe he knows Dasharatha and maybe Dasharatha's father. Other these things he might not have seen. सः एवमेव अग्रे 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 आगच्छति. स्वस्य पितुः प्रतिमां पश्यति. तदा जानाति सः, ओ एतत् एषा मम पितुः प्रतिमा. पितामहस्य प्रायः सः दृष्टवान् अस्ति. तत्क्षणं तस्य मनसि किमपि तद् ज्ञायते यत् पितुः मृत्युः जातः इति. Then he faints, and at that time the attendant comes and tells him that it is none other than Dasharatha himself who is dead now, and Rama has been sent to the forest and all that. He narrates that, and his mother is instrumental in doing so. Evam sarvam saha nivedayati. Saha api na janati etat sarvam vaktavyam va na va iti. Evam bhavati. So this Pratima Griham is like a mute spectator to the events that have happened earlier and they are going to happen. So through the introduction of Pratima Griham, Bhasa brings an innovative skill or a total dramatic turn to the events, though they are taken from Ramayana. So this is specially a speciality of this drama, Pratima Grihasya Chitranam, Tasya Kalpana, Katham Saha Nirvahati, Kevalam Kalpanam Karoti, Tat Sarvam Bhinnam. Katham Tasya Nirvahanepi Tasya Kaushalam Kimiti, Anantaram Yatra Yada Triti Ankam Pathamaha Tada Nyayate. So that is the title of the play. And Kathayaha Jananti eva Ramayanasya eva Katha. Atra kim bhavati? Samagra Ramayanasya Katha na bhavati. Prathamam Natakasya Arambe Ramasya Yauvarajyabhisheka Prasangat Arambaha bhavati. Punaha Chaturdasha Varshanantaram Punaha Ramaha Yada Ayodhyam Pratyagachati Tasya Rajyabhishekaha bhavati. Evam
उभयोः अभिषेकयोः मध्ये कथा, समग्रकथा एवं भवति। बहु घटनाः अत्यन्त किम् एतन्मध्ये याः घटनाः सम्भवन्ति रोचकाः भवन्ति। अनन्तरम् अत्र रामसीतयोः उदात्तचरितवर्णनं, कथायाः रामायणकथायाः एव नाटकीयनिरूपणम् एवं भवति। कुत्रापि कृत्रिमता, we don't find even one word as useless or this is irrelevant. तथा भासस्य शैल्याः सः महाकविः, अतः शैली अपि महाशैली एव। अनन्तरं कथा किं, रामायणस्य कथा, अतः तत्रापि महत्ता अस्ति एव। एवं समग्र कृतौ, समग्र नाटके विशिष्टांशान् वयं पश्यामः। अस्तु, भावानां सुन्दराभिव्यक्तिः, एवमेव बहु अंशाः सन्ति। इदानीं तत्र पात्रपरिचयं, तत्र प्रतिमानाटके यानि पात्राणि सन्ति तेषां परिचयं प्राप्नुमः। पुरुषपात्राणि, सूत्रधारः, सूत्रधारा, he is the stage manager. तत्र सूत्रधारा इति पदस्य सूत्रम् इत्युक्ते all the components of drama. नाटके नटवर्गः, अनन्तरं तत् प्राप्स्, रङ्गमञ्चस्य निर्वहणं, तत् सर्वं is used by the word sutra. Sutra is a technical word that talks about all the we can say everything connected with the drama. So sutram dharati dharayati cha. He is the stage manager who holds everybody under his control. That is one meaning. Anantaram sutrena प्रेक्षकान्, कथावस्तु, अनन्तरं नटवर्गं. So he is the one who binds the audience with the story as well as with the actors. So in every meaning, the main focus is on how he holds everybody under his control. So stage manager, tasya karyam kim, तत्र गायकवर्गः अस्ति, नर्तकवर्गः अस्ति, नटनवर्गः अस्ति, प्रेक्षकाः सन्ति. सर्वान् for the program to be successful, everything he should look after everything in a very smooth way. So सूत्रधारः तादृशः. काञ्चुकीयः, सः कञ्चुकं धरति, he wears a long coat. Usually he is काञ्चुकीयः इति अन्तःपुरस्य, यत्र राणीवासः, राज्ञः यत्र वसन्ति तेषां तत्र रक्षकः, अङ्गरक्षकः भवति काञ्चुकीयः। सामान्यतया वृद्धपुरुषः भवति। सुधाकरः, सुधाकर अत्र प्रतिमागृहस्य सुधालेपने one who was appointed. Sudha is the lime paste, the whitewash. भटः अस्ति, राजा दशरथः। अत्र पात्राणि, यानि पात्राणि सन्ति तेषां परिचयं कारयन्ति अस्मि। दशरथः कोसलाधिपः, रामः दशरथस्य ज्येष्ठपुत्रः, भरतः दशरथस्य पुत्रः एषः। ये पात्रपरिचयं प्रायः सर्वे जानन्ति, केवलं सूत्रधारा, काञ्चुके एतादृशानां परिचयः आवश्यकः। लक्ष्मणः अपि रामानुजः सः, शत्रुघ्नः, सुमन्त्रः दशरथस्य सारथिः तथा दशरथस्य आप्तमित्रं च। देवकुलिकः, देवकुलिका is the person or attendant of that hall of statues. प्रतिमागृह रक्षकः, सूतः, एतादृश सेवकवर्गः सूतः, रथस्य सारथिः अपि भवति, तत्र सेवकः अपि भवति। तापसी, रावणः लङ्केश्वरः, वृद्धतापसौ नन्दिलकः च, जनस्थानवासिनः। अग्रे यदा कथा तत्र सीतायाः अपहरणं भवति, तौ साक्षिणौ वृद्धतापसौ।
स्त्रीपात्राणि नटी अस्ति नटी या सूत्रधारेण सह आरम्भे रङ्गं प्रविशति चेटी सेविका सेविकायाः चेटी इति अत्र भवति नाटके प्रतिहारी अथवा प्रतिहारी द्वारपालिका भवति अवदातिका इति सीतायाः चेटी सीतायाः there is a subtle difference between sevika and cheti. She is like a friend also, very close. Many times they speak, even their personal things, affairs they share with them. Cheti tadrishi avadatika iti. Sita Ramasya patni. Nandinika apara cheti. Sitayaha bahu chetih bhavanti tatra avadatika nandinika iti. Kausalya Dasharathasya Pattamahishi Ramasya Janani cha Sumitra Dasharathasya Mahishi Sapi Lakshmanasya Shatrugnasya cha Mata Anantaram Kaikeyi Dasharathasya Mahishi Bharatasya Mata Atra Mantharayaha etad nasti darshanam nasti yatra yatra kathayaha बहु विस्तारः भवति इति यतः नाटकं सामान्यतः घण्टाद्वयं वा घण्टात्रयम् अधिकम् इत्युक्ते अतः यदा रामायणकथायाः कथां स्वीकृत्य नाटकं क्रियते यद्यपि विषयः महाभारतस्य वा भवतु रामायणस्य वा भवतु on the screen everything cannot be enacted, so through some stage techniques their conversation that will be cut short through whatever has happened through the conversation of two characters that will be told. अतः बहुपात्राणि यद्यपि रामायणे सन्ति तानि सर्वाणि नाटके अत्र न भवन्ति and even so many actors they should get so many skilled actors, that is also there. Ataha tadrisha anyesham atra prasaktihi nasti tesham kathayam tesham karyam kim kritam kim jatam etat sarvam sambhashana dvara jnayate prayah etat paryaptam iti manye. Anantaram bhasasya shailyaha anya vishishtamshah ityukte सामान्यतया कैकेयी इत्युक्ते अस्माकं मनसि तस्याः कुबुद्धिः तस्याः कुकार्यम् इत्येव मनसि कैकेयी एव रामं वनं प्रेषितवती तादृशी महिला सा स्त्रीकुलस्य एव एतत् कलङ्कः एवं सर्वं वदन्ति जनाः किन्तु भाषा has a lot of soft corner towards all these so-called bad characters. According to him, they are like very like linchpin. Actually, they are he says they are not the sinners. They have been like fate has made them like this, do like this, tatha. Anantaram saha kim chintayati किमपि अग्रे विशिष्ट कारणमस्ति तदर्थम् एते कारणीभूताः they are instrumental for some greater benefit that is going to happen. That is how he looks. So अतः अत्र अस्माकं प्रतिमानाटके कैकेय्याः अत्यन्त दुष्टस्वभावः तथा नास्ति तदपि भासस्य कौशलेन सापि अत्र उत्तमस्त्री इति न तथापि दुष्टापि न तथा अस्ति अस्तु अत्र अनन्तरं तद्दिने I wanted to tell about the books. Actually one is this R.S. Vaidyar publications. So English Pratimanatakam by T.K. Ramachandra Iyer. That is one. The next one is Balarama Press, C. Shankara Rama Shastri. I just got it. Whether these books are available or not, I do not know. Please add.
find out and then तद्दिने कोऽपि पृष्टवान् अतः तदुक्त्वा अनन्तरम् इदानीं नाटकं प्रविशामः। अस्तु, नाटकस्य आरम्भः यथा उक्तवती, नान्द्यन्ते ततः प्रविशति सूत्रधारः। नान्दी समाप्ता, नान्द्यन्ते at the end of Nandi. See, this Bhasa also caution, Bharata also cautions, though there are 20 parameters that are called as Purvaranga, it should not be delayed to that extent that the audience lose patience. एतद् वयमपि कदाचित् अनुभूतवन्तः, किमपि सङ्गीतकार्यक्रमं गच्छामः, तत्र किं भवति, बहु कालपर्यन्तं यवनिका न गच्छति एव उपरि, अनन्तरं गच्छति चेदपि तेषां they are tuning their instruments, trying their testing their voices and all that. Sometimes what happens in this process, the spectators or the audience might lose patience. अतः तत्र अति दैर्घ्यं दीर्घता न भवेत् इत्यपि सः एकवाक्यं तद्विषये वदति। अस्तु, सूत्रधारः प्रविशति। प्रथमं पद्यं पठामि। सीता भवः पातु सुमन्त्रतुष्टः, सुग्रीवरामः सह लक्ष्मणश्च, यो रावणार्य प्रतिमश्च देव्या, विभीषणात्मा भरतोऽनुसर्गम्। पुनः पठामि, द्विवारं पठामि, यतः पदानां परिचयः अपि भवतु, किञ्चित् श्रवणसंस्कारः अपि। सीता भवः पातु सुमन्त्रतुष्टः, सुग्रीवरामः सह लक्ष्मणश्च, यो रावणार्य प्रतिमश्च देव्या, विभीषणात्मा भरतोऽनुसर्गम्। प्रथमं तस्य अन्वयक्रमं वदामि, अनन्तरम् अर्थं पश्यामः। यः इति पदं यो इति अस्ति खलु, यो इत्युक्ते तत्र विसर्ग सन्धिः जातः, अतः अत्र यः इति यदस्ति यो। I'm just telling these things for the beginners. तत्र व्योम संस्थायां ये श्रोतारः अथवा विद्यार्थिनः ये आगताः सन्ति, ते सर्वे अत्यन्तं कुशलिनः चतुराः इति मन्ये। अतः यद्यपि ते सर्वे जानन्ति, ये नूतनतया प्रविष्टाः, there might be a few people who have, and this might be the first course for them. अस्माकम् उद्देशः भीतिजनन कार्यं नास्ति, अतः sometimes I'll not go in detail about the grammatical aspects, as there should not be any rasabhanga in that process. यत्र आवश्यकं केवलम् अन्वयक्रमकथने तत् सर्वं वदामि। अस्तु, यो इत्युक्ते यः देव्या, यः इति प्रथमपदं, देव्या रावणार्य प्रतिमः, विभीषणात्मा च, अत्र च इति अस्ति, लक्ष्मणः च इति अस्ति, सीता भवः, सुमन्त्रतुष्टः, सह लक्ष्मणः, सुग्रीवरामः, भरतः, अनन्तरं पुनरेका च इति अस्ति, च सुग्रीवरामः अनुसर्गं पातु. So if you read these words, you might be wondering, so all words about Ramayana, and that is the style of Bhasa. So he has introduced the characters: Sita, Sumantra, Sugriva, Lakshmana, Ravana, and then see, look at this third line, Pratima. Very beautifully he has written, he has hidden the word Pratima here. Devi asti, Vibhishana is there, Bharata is there. All the characters that are in the drama are there. The name of the drama is also hidden in this, and the story is also
partly hidden here. So yaha devya ravanarya pratimah vibhishanatma cha sa sita bhavah sumantratushtaha saha lakshmanah bharatah cha sugriva ramah anusargam patu. Patu ityukte kim? Rakshatu iti. Atra nandi abhavat पुनः निर्विघ्नता तथैव एतत् अत्र मुद्रालङ्कारः अस्ति. मुद्रालङ्कारः is whatever the poet wants to convey through sucyartha, through the words. When it is conveyed, it is called as mudralankara. So atra Sita, Sumantra ityadi namani santi खलु, तेषां द्वारा सः वक्तुम् इच्छति. एकैकं पदं पश्यामः. अत्र किं समग्र श्लोक पद्यं रामस्य विशेषणानि. रामः पातु इति तस्य सारांशः, अस्य पद्यस्य सारांशः रामः पातु, रक्षतु. यतः रामायणाधारितनाटकमिदं, सः श्रीरामः, मर्यादा पुरुषोत्तमः श्रीरामः पातु, रक्षतु, अस्मान् सर्वान् रक्षतु. सः कीदृशः अस्ति? यः देवः श्रीरामः देव्या इत्युक्ते का देवी? का? सीता. रावणारि, अत्र रावणार्य प्रतिमः इति अस्ति खलु. रावणारिः, तस्य रामस्य केनापि सह वैरत्वं नास्त्येव. तथापि एषः रावणारिः, रावणः अरिः जातः, शत्रुः. कथं? देव्याः कारणेन सः अरिः जातः, रावणारिः. रावण नाम राक्षसं अत्र शत्रुरूपेण रावणः शत्रुः जातः. इदानीम् एतदपि भवति, रामस्य शत्रुः इति. Instead of telling he is Rama's shatru, this can be told in an indirect way, that where Ravana became Rama's enemy because of his deeds. Tatha Ravanarihi apratimah advitiyah Yeshah. This is again Yaha Ravanarihi, Ravana, for whom Ravana is the Shatru, and Apratimaha, Advitiyaha, one who has no equal, Advitiyaha. And then Vibhishanatma. Vibhishana ityukte kim? Bhishana ityukte bhayam. Vibhishanatma ityukte vi ityukte vigataha, without, devoid of. Yasya भयम् एव नास्ति, निर्भयः अथवा भयरहितः. भीषणता इत्युक्ते सुख दुःख विषये यः अनुद्विग्नः तथापि भवति. First I will tell about Rama and the adjectives of Rama. Vibhishanatma. Anantaram Sita Bhavah. भव इति पदं क्षेम, सीतायाः क्षेमकारणः इति अर्थं ददाति. one who सीतायाः रक्षकः, क्षेमङ्करः, सीता भवः. सुमन्त्रतुष्टः, यः वेदमन्त्रैः तुष्टः, सन्तुष्टः, वेद मन्त्रघोषेण तुष्टः. सुमन्त्र, शोभनः मन्त्रः, सुमन्त्रः इत्युक्ते वेदं सूचयति. सुमन्त्रतुष्टः, सर्वदा प्रीतः वेदमन्त्रेण. अनन्तरं सुमन्त्रतुष्टः सः लक्ष्मणः. लक्ष्म इत्युक्ते शरीरस्य शारीरिकलक्षणानि तादृश
अत्यन्त सुलक्षणयुतः सः लक्ष्मणः। अनन्तरं भरतः भूभारं यः सोढुं समर्थः, भरणकार्ये समर्थः। सुग्रीवरामः, ग्रीवा इत्युक्ते कण्ठः, अत्यन्त सुन्दर कम्बुकण्ठ इति तस्य लोचनविषये राजीवाक्ष कम्बुकण्ठ, कम्बु इत्युक्ते शङ्खस्य सादृश्यं कल्प्यते। सुग्रीवरामः। अनुसर्गं पातु, सर्गम् इत्युक्ते जन्म इति अर्थः भवति। जन्मनि जन्मनि प्रति जन्म सर्वदा अस्मान् रक्षतु इति एकः अर्थः। अनन्तरम् अन्यः अर्थः यथा अत्र अस्ति रावणारिः, रावणः यस्य हरिः जातः सः अप्रतिमः, पुनः तत्र द्वितीयः इत्येव, केवलं विभीषणात्मा, एतादृशपदेषु अन्यः अर्थः विभीषणात्मा, बिकास् आफ् गिविङ्ग् abhaya for Vibhishana, he became very apta for Vibhishana. Sita Bhavaha. Sumantra Tushtaha. Sumantra is the character in Ramayana who is the minister as well as friend of Dasharatha, who is always who has made Sumantra happy. Tathapi bhavati ekavidena Sumantra Tushtaha iti Dasharatha mantrina sarvada Santushtaha iti athava Vedagoshaihi Shobhanam mantra विषये वेदघोषम् उद्दिश्य वदति सुमन्त्रतुष्टः। सुग्रीवरामः, सुग्रीवः अपि रामस्य आप्तसखाः। सुग्रीवरामः रामस्य विषये तस्य कम्बुकण्ठविषये अत्यन्त सुन्दरकण्ठः इति भवति, नो चेत् सुग्रीवस्य सखा। सः लक्ष्मणः, लक्ष्मणं विना रामस्य एतत् नास्ति एव, सर्वदा लक्ष्मणेन सहैव भवति, सः लक्ष्मणः। अथवा अत्यन्त सुन्दर लक्षणयुतः। एवं भरतः, भरतः अत्रापि भरतः यः भरतस्य अग्रजः इत्यपि भवति, नो चेत् यः भूभारधरणे समर्थः, तादृशः रामः जन्मनि जन्मनि अस्माकं रक्षणं करोतु इति सूत्रधारः प्रार्थनां करोति। अनन्तरं किं करोति? नेपथ्याभिमुखम् अवलोक्य, नेपथ्य is the stage that is there, सः तत्र पश्यति। एवं he just calls out, आर्ये इतस्तावत्, आर्ये, madam, he is calling the nati, तत्र इतस्तावत्, अत्र अस्मिन्, अत्र आगच्छतु। These are all very dramatical, अत्र आगच्छतु, these are not used. इतस्तावत्, this way please, एवं वदति। नटी प्रविशति, आर्या इयमस्मि, आगतवती। अत्र यदा अहम् एतेषां अन्य अर्थं वदामि, तस्मिन् विषये अधिक अवधानं न यच्छन्तु कृपया, यतः these words are very beautiful themselves here. Just for your convenience or information, I'll tell. Arye itastavat. These can be used even in our Sambhashana Samskrita. Yada vadamaha kopi graham agachyati chet Arya Shriman itastavat. This way please. Arya iyamasmi savadati. Yada saha Arya itastavat. Arya is addressing any lady. Oh lady, madam. Arya is sir. श्रीमन् आर्या एवं भवति। यदा सः आह्वयति, सः आगच्छति, आर्या इयमस्मि, ऐ एम् प्रेजेंट हियर। सूत्रधारः वदति, आर्ये इदमेव इदानीं शरत्कालम् अधिकृत्य गीयतां तावत्। पूर्वमेव कदाचित् गीत नृत्य कार्यक्रमाः पूर्वरङ्गविधौ जाताः। इदानीं सूत्रधारः पुनः अत्र सर्वं नाटकस्य आरम्भात् पूर्वं किञ्चित् प्रेक्षकाणां मनः तत्र मनोरञ्जनार्थं सः आदिशति। आर्ये इदमेव इदानीं शरत्कालं, तत्र इदमेव इदानीं समीपकाले एव शरत्कालः आसीत्,
तद् अधिकृत्य गीयतां तावत्। किमपि गीतं गायतु शरत्कालम् अधिकृत्य इति ताम् आदिशति आर्या। तथा सा गायति। तद् गायनं न श्रूयते अस्माकं, यतः नाटके गीतं नास्ति तत्र। अनहर्ड मेलोडीस् आर स्वीटर इति कोऽपि आङ्ग्लकविः उक्तवान् अस्ति। सा किमपि गायति। अस्मिन् हि काले तस्याः गायनम् इतोपि न समाप्तम्। तस्मिन् काले एव चरति पुलिनेषु हंसी काशांशुकवासिनी सुसंहृष्टा। केवलं तत्र प्रथमा पङ्क्तेः एतद् भवति। चरति पुलिनेषु हंसी काशांशुकवासिनी सुसंहृष्टा। प्रायः सा तस्य शरत्कालवर्णनं कृत्वा, पुलिनम् इत्युक्ते सैण्ड्स्, पुलिनेषु हंसी चरति काशांशुकवासिनी सुसंहृष्टा। तदा शरत्काले पूर्वतन किञ्चित् एतद् उक्तवती छन्दसः विषये किञ्चित् तदपि उक्त्वा अग्रे गच्छामि। तत्र उपजाति छन्दः। उपजाति छन्द इस् that where it is a combination of Indravajra and Upendravajra. 11 letters are there. First half, it can be any type. First 2 lines can be Indravajra, second 2 lines can be Upendravajra, or any type. There are so many types of Upajati again. 3 lines, 3 plus 1, any combination. But it's a mixture of Indravajra and Upendravajra. That is Upajati Chandah. अस्तु, अत्र अग्रे पश्यामः। सा गायति चरति पुलिनेषु हंसी काशांशुकवासिनी सुसंहृष्टा। Kashamshuka. Kasha is a type of grass which has white blades. Maybe they are ripe and they are like a sort of a greenish, grayish green. Like when it is very ripe, that type of grass. Kashamshuka. Amshuka Vasini, as if she is wearing those, that Hamsi is wearing that robe. Charati Pulineshu, on the banks, this Hamsi Charati iti Sagayati. Anantaram Asmin Hikale, he just looks, he holds his hand like this towards the screen. He turns. Bhavatu Vijnatam, something Akaranya. Sa Kimapi Shrunoti, Bhavatu Vijnatam. Oh, I understood. Mudita Narendra Bhavane Tvarita Pratihara Rakshiva. He just connects this line with the previous line. Charati Pulineshu Hamsi Kasham Shukavasini Susamhrishta. On the banks of the river, these swans are very happily, they are moving. Tatha Tasya Hamsi, Hamsa Pakshi, Tire, Nadi Tire, Atyanta Santushta. तत्र चरति इति प्रथमा पङ्क्तिः अस्ति। एषः तन्मध्ये किमपि श्रुत्वा सः वदति मुदिता नरेन्द्र भवने त्वरिता प्रतिहाररक्षी इव। ज्ञातं ज्ञातं एषः हंसी कथं चरति इत्युक्ते नरेन्द्र भवने, दशरथस्य आस्थाने राजभवने, प्रतिहाररक्षी, या द्वारपालिका अस्ति, सा अत्यन्तं मुदिता त्वरिता, सा पुनः चरति इति अस्माकं तत्र योजनं कर्तुं शक्यते। मुदिता अत्यन्त सन्तुष्टा। किमर्थं सन्तुष्टा? तत् कारणं वयम् अग्रे तद् राज्याभिषेकः तत्सर्वम् एवं भासस्य शैल्याम् एकैकवाक्यमपि अग्रिमसन्दर्भम् अथवा सन्निवेशम् अधिकृत्य किमपि सूच्यार्थे तद् आदिशति। यदा नटी एवं गायति काशांशुकवासिनी सुसंहृष्टा पुलिनेषु हंसी चरति इति, एषः किमपि तत्र नेपथ्ये कोलाहलः, सम्भ्रमवातावरणं तत् सर्वं सः श्रुतवान्। सः तत्सर्वं न वदति, केवलम् एवं वदति मुदिता नरेन्द्र भवने त्वरिता प्रतिहाररक्षीव। यथा तत्र रक्षभटाः नरेन्द्र भवने इतस्ततः अत्यन्त सम्भ्रमेण यथा ते गच्छन्ति, तथा तत्र नदीपुलिनेषु
हंसी एका अथवा अनेका अत्र चरन्ति इति तावदुक्त्वा निष्क्रान्तौ द्वावपि ततः गच्छतः स्थापना इति तत्र स्थापना प्रस्तावना तत्सर्वं केवलं एवं तथा भवति। अनन्तरं प्रविश्य प्रतिहारी आगच्छति द्वारपालिका आर्ये के इह कञ्चुकीयानां सन्निहितः इत्युक्ते केचन पदानां प्रयोगः तथा अस्ति अत्र के इह कञ्चुकीयानां सन्निहितः तस्य अर्थः कथम् अत्र कञ्चुकीयस्य कुत्र अस्ति इति प्रष्टुम् एवं पृच्छति बहवः सन्ति तत्र कथं कञ्चुकीयस्य आगमनम् अत्र इत्यपि भवति अथवा कः कञ्चुकीयः अत्र उपस्थितः अस्ति हू इस् अवेलेबल हियर हू इस् प्रेजेंट हियर कः सन्निहितः अत्र इति पृच्छति द्वारपालिका कञ्चुकीयः भवति अयमस्मि किं क्रियताम् सः इत्युक्ते एवं करताडनं कृत्वा राजा कदाचित् पृच्छति यारल्ली कन्नड भाषया हू इस् देयर एट द डोर तथा एषा तु सापि प्रतिहारी अतः कञ्चुकीयं तथा सा आहूय कार्यं किमपि न वक्तुमर्हा एवं पृच्छति सा कः अत्र समीपे अस्ति इति कञ्चुकीयः आगच्छति किं क्रियताम् इति आदिशतु इति पृच्छति तदा प्रतिहारी वदति आर्या महाराजो देवासुरसङ्ग्रामेषु अप्रतिहत महारथो दशरथ आज्ञापयति शीघ्रं भर्तृदारकस्य रामस्य राज्यप्रभावसंयोगकारक अभिषेकसंभार आनीयन्ताम् इति अत्र अस्माभिः ज्ञायते यत् इदानीमेव रामस्य यौवराज्याभिषेकसिद्धता जायमाना अस्ति इति एतयोः सम्भाषणद्वारा आर्या महाराजः देवासुरसङ्ग्रामेषु अप्रतिहत महारथो दशरथः एतत् दशरथस्य विशेषणानि कीदृशः दशरथः महाराजः सः सामान्यः न महाराजः प्रधानः देवासुरसङ्ग्रामेषु देवा तथा असुराणां तयोः मध्ये तेषां मध्ये देवाः असुराः बहु संख्याकाः आसन् देवासुरसङ्ग्रामेषु अप्रतिहत महारथः सः तस्य दशरथ इति किमर्थं नाम 8 दिशाः सन्ति अनन्तरम् उपरि अधः 10 दिक्षु सः रथसञ्चालने युद्धकरणे सः समर्थः इति दशरथः इति तस्य नाम देवासुरसङ्ग्रामेषु अप्रतिहत महारथः अप्रतिहतः इत्युक्ते तस्य पराजयः इति वार्ता एव नास्ति तादृशः राजा दशरथः आज्ञापयति सः आज्ञां करोति किमिति शीघ्रं भर्तृदारकस्य रामस्य भर्तृदारकः तत्र भर्तृदारक इत्युक्ते पुत्रः इति द लॉर्ड्स सन् भर्ता दशरथः तस्य पुत्रः भर्तृदारक दारक इति पुत्रः भर्तृदारकस्य रामस्य राज्यप्रभावसंयोगकारक अभिषेकसंभार राज्यप्रभावसंयोगकारक इत्युक्ते तस्य यौवराज्याभिषेक समारंभ यौवराज्याभिषेक कार्यक्रमस्य अभिषेकस्य संभार इत्युक्ते सामग्र्यः आनीयन्ताम् इति सा काञ्चुकीयम् आदिशति काञ्चुकीयः सः वदति
अस्तु अत्र स्थगयामः समयः न दृष्टवती एव अहम् अस्तु अत्र सूत्रधारविषये उक्तवती नान्द्यन्ते अन्ते इत्युक्ते एण्ड् at the end of nandi samapta nandi विषये किमपि न उच्यते अत्र in Bhasa natakas that is the usual style नान्द्यन्ते ततः प्रविशति सूत्रधारः इत्युक्ते नान्दी अनन्तरमेव नान्दी समाप्तं पूर्वमेव कृतमेव भवति तत्र तद्विषये संशयः नास्ति किन्तु नान्दी श्लोकः इति न भवति तावदेव What is the other? Devakulika is the see Sutradhara is the stage manager. His entry will be in the beginning. Devakulika here you will meet him in the third act, not here at all. So don't worry. Kechana prashnaha natakam katividam tatpurvam pratamadiने एव वयं तद्विषये उक्तवन्तः अतः पुनः पुनः तदेव मास्तु यद् आवश्यकं केवलं तस्य वदामि सत्यं रावणारी अप्रतिमः तत्र रावणारिः इति सन्धौ एतद् विसर्गः न भवति नान्दी कतिविधा इति प्रश्नः अस्ति नान्दी भरता tells how many words sometimes he said 12 words should be there 9 words should be there different see this itself is a very big topic about the purvaranga nataka lakshanani tat sarvam so then it will become too much of technical about dramatics then we have to study that. प्रायः युष्माकं पुस्तके सत्यं प्रतिहारी अनन्तरं स्त्रीपात्राणां वाक्यानि यदा भवन्ति तत् प्राकृतभाषया भवति किन्तु usually here the Sanskrita chaya has been given. If you buy the text there in the original, the Cheti, Patra, all lady characters, they will speak Prakrita. So that will be shown in the brackets, the Sanskrita version. पुनः अत्र परीक्षाविषये अस्तु चिन्ता मास्तु परीक्षाविषये किञ्चिदपि चिन्ता मास्तु नाटकस्य आस्वादं कुर्वन्तु अन्यत् किमपि अस्ति चेत् पृच्छन्तु तावदेव If anybody wants to talk, I'll allow them. अस्तु शङ्करी महोदय वदतु हरि ओम् महोदय नमस्ते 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 स्वागतम् सन्तोषः भवत्याः वर्गं श्रोतुम् अत्र सीता भवः पातु इति श्लोके देव्या सहितः रामः पातु इति स्वीकुर्मः वा देव्या इति तत् उभयता भवति देव्या आरम्भे देव्या इति देव्या रावणारिः इत्यपि भवति सीताकारणेन रावणारिः जातः इति तत्र रामः देव्या सहितः पातु इति वयं स्वीकुर्मः वा इति यतः यावत् सीता समीपे भवति तावदेव सः रक्षति इति वदन्ति किल
अस्तु रावणः पृथक् अम्बा एव वस्तुतः पुरुषकारं करोति इति ज्येष्ठाः वदन्ति। काकासुरः तथापि भवति यदि रावणारी विषये देव्या रावणारिः इति स्वीकरोति तदा एवमपि भवति, सीताकारणेन एवं जातः इति। अनन्तरं सीताभवः क्षेमङ्करः इति अस्ति एव तत्र। चिन्ता नास्ति, इदानीं न केवलम् अन्यरीत्या चिन्तनं तावदेव। न निश्चयेन तत्र दोषः अथवा किमपि अन्यथा भावितुं न शक्यमेव. मोरोवर्, as you keep studying, as you keep acquiring more and more knowledge, that puts you to think in different ways. अतः केवलम् एवमेव समासविषये तु भवतः ज्ञानानुगुणं योग्यतानुगुणं अर्थानाम् अनुसन्धानं कर्तुं शक्यते, अतः तथा न चिन्तयतु। सुमन्त्रतुष्टः इति तु बहु सम्यक् अस्ति, विविध अर्थः अपि। अनन्तरं रावणार्यप्रतिमः इत्यत्र रावणाय आर्यप्रतिमः, रावणारि अप्रतिमः तथा न, तत्र एवं भवति वा इति। रावणाय एषः रामः आर्यप्रतिमः इति स्वीकर्तुं शक्नुमः वा इति। कथं? रावणः तथा न अङ्गीकृतवान् खलु? रावणः तथा न अङ्गीकृतवान् रामम्, अतः भवती यदि इच्छति करोतु नाम। सः स्वयं तद् यदि जीवितुम् इच्छति भवान् रामं शरणं गच्छतु यावत् सीतां कृतवान्। अस्तु, अग्रे लक्ष्मी इति अस्ति, तां पृच्छामि, क्षम्यतां, धन्यवादः। बहु सम्यक् लक्ष्मी, धन्यवादः। लक्ष्मी अस्ति वा? लक्ष्मी वदतु। लक्ष्मी, सुधा? I just wanted to ask, who is Bhata? Bhata is any sevaka. Oh, any sevaka. Okay. And also Sugriva Rama. You could also say Sugrivam Ramayati iti Sugriva Rama. Bhavati. Ramah sarvan ramayati. अत्र सुग्रीवरामः यः सुग्रीवस्य सन्तोषदायकः भवति तथा। Thank you. Arun Kumar. Those who have raised, I'll just allow them to speak, and if they don't, I'll go to the next one. Prem Batra. Prem Batra, I have unmuted. You can speak. आं भगिनी, प्रथमं तु अतीव आनन्दम् अनुभवामि। धन्यवादाः। भवत्याः श्रोतुं अवसरं प्राप्तवती। त्वरिता किं? त्वरा इत्युक्ते अर्जेन्सी। त्वरा, त्वरितगति इत्युक्ते वेरी ब्रिस्क स्टेप्स् तथा। तो अत्र जायमान किम् अर्थः? जायमान is happening. Is happening. The preparations for Rama's coronation is jayamana. Are being done. Okay. Jayate, jayamana, present continuous. Okay. Thank you very much, Bhagini. Dhanyavada. Ramakrishna Rao. अस्ति वा महोदय? लक्ष्मी नास्ति वा? अस्तु, अग्रे लास्ट रम्या. Namaste Bhagini. Namaste. My question is related to why the three patras speak in Prakritam, because if we see in our Itihas that Draupadi came from Panchalam,
Gandhari came from Gandhara Desham, Madra Desham. If they talk in Prakriti, how is that the communication happens in? I mean, they come to a different kingdom and they don't have a common language. People in those days, this is what this thing. I'm not telling that this is the final answer. This question has been raised earlier also. Stri patranam prayaha natakeshu pradhanataya stri patrani prakrita bhashaya eva vadanti. Maybe only in Malavikagni-mitra that the Tapasi, Gautami, she spoke in Sanskrita. Otherwise, Sarveshu Natakeshu Stri Patrani, Anantaram, the inferior characters also speak in Prakrita. The reason might be sometimes when we speak with kids or when we speak with the servants or any such staff, we speak their language. We speak like them. Men, they're always their mannerisms are different. That might be one reason. Like we adapt their style. For example, if somebody asks you a question in some other, for example, if you are a Kannadika, here if somebody talks to you in Hindi or Tamil or this thing, we immediately switch over to their language. That is one reason, I presume. The other can be, especially when it comes to that it becomes very not a high this thing. You are in their level, some maybe down to earth personalities. This is what I think. But there is, I don't think there is any need to put them down or any such this thing. Stri patra ityukte nicha patrani ataha prakrita, nothing like that. Prakrita is also very beautiful. Yes, ma'am. Very local to give that, they say sogadu in Kannada, to give that sogadu in the sense that local, to bring that local aroma, something like that, maybe. If anybody knows any other this thing, they might share. Right. Thank you, ma'am. Okay. Astu va samapayamah adya. Samaptam khalu sarvesham. If anybody is there, Lakshmi and this thing, they did not speak. Astu. Samapayamah. Sarve bhavantu sukhinah. Sarve santu niramayaha. Sarve bhadrani pashyantu. Ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om shanti shanti shanti. Dhanyavadaha. Shubharatri.